Tui adalah burung unik dari Selandia Baru. Penampilannya menarik dengan jambul di leher, membuatnya disebut sebagai burung pendeta. Tui dikenal dengan suaranya yang merdu dan bervariasi. Tui jantan punya agresivitas yang tinggi. Ketika mengusir burung lain, ia seperti orang yang sedang marah-marah, sembari mengumpat. Makanan utamanya adalah nektar bunga, tapi mereka juga memakan buah-buahan yang ditemuinya dan bahkan serangga. Burung ini sangat populer di Selandia Baru, bahkan namanya dipakai oleh salah satu merek minuman keras yang ada di negara itu. Saat ini, burung tui boleh dipelihara oleh manusia, tentu karena suara mereka yang merdu.